الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann soual dan Koran, bann kestion dan Koran, pou pous bann dimoun pou reflesi, pou pous bann dimoun pou ariv a la konklizion ki le sel ilah ki ena lakapasite deryer sa kreasion la, se li Allah subhanahu wa ta'ala. Pou fer insan rapel ki tou sa ki to gagne, tou bann faver ki to gagne, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Pou fer insan, bann ki al avek bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala, servi to lespri, reflesi, gete, medite, get bann avan twa, pran bann lexanp ki ena, afin ki to pa fer mem erer ki bann lezot, afin ki to trouv realite e verite la kot sa ki li ete. Enn lot form de bann kestion ki Allah subhanahu wa ta'ala mete dan Koran, se ki Allah Rabbul Alamin, li relie nou lavi dan sa dunya la avek lavi dan axira. Kifer? Parski si enn kikenn li pa panse ki ena pou al rann kont, donk, mem ou dir li bizin fer kouma, li kapav dir, pa kas latet, kifer bizin fer la? Taler dime mo mor, fini. Wi, to kapav fer dir sa bon, sannla pa bon, et cetera, et cetera. Me si mwa, mo anvi fer li koumsa, be ki pou arive? Allah subhanahu wa ta'ala met bann kestion pou fer insan la kone ki to lavi li pa pou aret la mem li. Donk, bann kiksoz ki to pe fer isi la la, si to pe panse, non, be mwa pena personn deryer mwa, pena personn kontrol mo lavi, mo lib, mo kapav fer sa ki mo anvi, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou rapel de sa verite la. Ki pou ariv enn zour ki nou pou et kestione de bann kiksoz ki nou finn fer, kot sa? Yawmul Qiyamah, devan Allah subhanahu wa ta'ala. Si an premie dan bann kestion ki ti ena dan koumansman, nou'nn resi rekonet ki wi, nou inpwisan devan sa Rab la, pena okenn ilah apar li. Sa bann kestion la inn pous insan pou reflesi ki wi, se limem Allah. Donk, aster kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan axira, nou pa kapav rekestionn sa ankor. A, be pou ena mem sa? Be kifer pa pou ena? Si sa selwi ki inn fer montre nou kouma li'nn kre tou sa la, inn dir nou gete, inn dir nou rod enn kikenn ki kapav fer sa apar li, nou pa'nn kapav. Aster letan li pe dir nou kouma kan to fini mor, mo pou fer twa releve. Ou poz kestion, e kan fini mor kapav releve sa? Kestion la pa vini. Si ou ena kestion, retourn lor premie parti la. Laba ou poz kestion, ki vremem inn kre sa? Non, pa krwar. Lerla si ou pa krwar laba, ou pa krwar ki pou fer ou releve, ou pa krwar ki pou al fer ou rann kont, tou kontigne. Me si enn fwa lor premie parti ou'nn dakor ki apar Allah subhanahu wa ta'ala pena personn ki kapav kre tou sa la. E komie plas Allah Rabbul Alamin finn montre nou ki si to dimann zot kisannla inn fer sa, la yaqulunna Allah, zot pou dir ki se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer. Donk, enn fwa ki nou'nn aksepte sa premie parti la, nou nepli gagn drwa rezet okenn de bann lezot parti la. A ninport kan nou ena dout, nou bizin retourn lor premie la, parski si kapav fer dan premie parti, donk tou sa bann lezot la, posib. Depi nanye, Allah subhanahu wa ta'ala inn kre tou sa la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala fini tou sa la, eski li pou difisil pou li, Rabbul Alamin, pou relev tou sa la ankor? Nou pa dir li pou pli fasil pou Allah subhanahu wa ta'ala, pena fasil ou pli fasil, tou parey sa. Iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Me nou, insan, dapre nou lespri, pa ti ena nanye, Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. La, aster la, ti la mem tou inn kraze. Nou kalkile, e, kouma pou relev sa insan la? Ki ena pou relev insan la? Donk Allah subhanahu wa ta'ala fer rapel ki pou ena enn zour ankor kot insan pou et kestione. Li pou et kestione konsernan bann aksion ki li'nn fer. E parmi bann kestion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete pou fer insan panse ki li pou et kestione dan axira, konsernan so bann travay, Ki li swa bann kiksoz dibien ki li finn fer, ki li swa bann faver ki li finn gagne, e ki li swa bann ditor ki li finn fer, li pou et kestione. Enn de sa bann kestion la, Allah subhanahu wa ta'ala fer kone konsernan koutim de bann Arab, kan ou anvi adres enn pep, ou adres sa pep ki divan ou la avek enn kiksoz ki abitie fer. Ou pa al pran lexanp, ou kone, dan Lerop tel zafer koumsa. Me koz avek li la, aster la ki li kapav konpran. Answit, pli tar, ou amenn li dan Lazi, lot kote, lot plas laba. Me an premie, koz sa ki li deza kone li ladan toulezour. Koutim de bann Arab a sa lepok la, sete anter zot bann tifi vivan. Bann tifi ki ti pe et ne, ti pe pran met dan later vivan e touf zot avek presion later lao. Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan sa kiksoz la, "وإذا الموءودة سئلت." Al-maw'uda, nou ti explik sa dan tafsir, li pa ve dir antere li. Parski antere, ena diferan fason antere. Kom par exanp, nou kone sa ki nou dir met dan tiwar, antere. Me sa fason dantere la, letan met dimoun dan janaza, li pa gagn presion later, li ki fer? Ena dibwa, ena plans lor li. Par kont, kan pe dir al-maw'uda, ki ve dir inn fouy enn trou, inn met bann zanfan la ladan, answit inn zet sa later la direk lor li. Pou ki sa kantite later la fer presion lor sa zanfan la, e li toufe avek sa, e li mor avek sa kiksoz la. Se sa koutim de bann Arab a sa lepok la dan jahiliya. Allah subhanahu wa ta'ala atak zot. Enn premie atak sa pratik la pou montre ki li pa bon. E deziem, fer zot rapel, atansion, ou pe panse pou les ou ale, ou pe fer sa, pa pou ena nanye la, fer atansion. Sa bann zanfan ki finn et tie de sa fason la, an dot mo, nou, nou pe dir li antere vivan, me ofet, nou ore dir lemo, se pa antere sa. Pou sa bann zanfan ki pe et antere la, Allah subhanahu wa ta'ala dir zot pou et kestione. De kwa? Ki pese to finn fer pou bann la inn fer sa avek twa? Kifer bann la inn donn twa enn sor koumsa? Ki finn arive ki ena dan to pep, dan to paran, ki kapav inn pas dan zot latet pou bann la inn fer bann aksion koumsa? Zot pou et kestione. Si laviktim pou et kestione, panse aster, koupab ki pou arive. Si pe kestionn viktim, ki pou ariv sa koupab ki finn fer sa la? Sa se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre ankor, ki laba pou ena sa bann kestion la, e bann kestion la, li pou bien dir, li pou bien difisil. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala mete pou fer nou reflesi, pou fer nou panse, pou ki nou kone ki tou bann kiksoz ki nou fer pou et kestione, nou pou bizin al rann kont pou sa. Sa se enn lot parti de bann kestion ki ena dan Koran, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont tou bann aksion ki pa bon, ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou lor so sirat al-mustaqim, e ki sa moman de bann kestion la, li pas fasilman e li pas tre rapidman pou nou, afin ki nou gagn enn bon destinasion bien vit opre de Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.